Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Simon Simba Mwako, nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma Masakũ kana silikalĩ ya kaunti ĩno kwĩsĩla ngavana Wavinya Ndeti ta yĩvotoete kũĩkĩĩthya nĩyamina ũwau wa kĩthũi kĩnene kana TB. Aineenea Matuu Yatta kyathĩnĩ kya kũlilikana mũthenya wa ũwau wa TB, Mwako nĩwamenda ene nthĩ kwĩvathana na ũiiti kuma kwa andũ kana iliniki itembĩkĩĩthye ila syĩthĩĩtwe iitwaĩĩsya ũiiti vate ithimi isionĩ sya ndũanĩ. O ĩngĩ, Mwako nĩwamenda ene nthĩ maikethe na vwia wa kũvika masivitalĩnĩ ma Masakũ, aimaĩkĩĩthĩsya kana masivitalĩ onthe ta mena ndawa sya kwĩana. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya kũlilikana mũthenya wa kĩthũi kĩnene wenda TB, kĩla kyatwaĩiwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa Matuu Memorial, Simba Mwako nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ma Masakũ silikalĩ ya kaunti ĩno kwĩsĩla ngavana Wavinya Ndeti ta yĩvotoete kũĩkĩĩthya nĩyeeka kĩla kĩkwendeka nĩ kana kũmina ũwau wa kĩthũi kĩnene. Nataka kuhakikishia ya kwamba chochote kile ambacho serikali ya Machakos itahitajika kufanya ili kuangamiza hili janga la TB, serikali yetu kupitia kwa gavana wetu, Her Excellency Wavinya Ndeti, tutakuwa tayari kufanya. O ĩngĩ, Mwako nĩwamenda ene nthĩ kwĩvathana na ũiiti kuma kwa andũ kana iliniki itembĩkĩĩthye ila syĩthĩĩtwe iitwaĩĩsya ũiiti ũte ithimi isionĩ sya ndũanĩ. Tumekuwa na visa vingi vya watu ambao wanakuja kutoa matibabu katika masoko yetu, makanisa yetu, na nĩenda ũmũtavya andũ ma Matuu, nĩtwĩw'ĩte cases mpaka mũndũ ũkũiitwa na andũ ake awa mena machini ndesĩ syumĩte kũũ kana kũitoma kũthima ũwau waku, ona ũkĩte ũkũngama ũu aũthime, ona ũtekumw'a samples kana specimen ona ĩmwe. Nenda ũmũhakikishĩa ya kana tũeke ũkengwa na andũ aa. Ve mũndũ ũmwe ũnatee ng'ombe yake tenda aĩve andũ asu, tondũ etiwe mbesa, etwe mbesa, ayĩwe ethimwa, ethimwa, aoneke syĩndũ ona itonekea sivitalĩ. Na ndyĩsĩ kĩu wonekea vau sokonĩ kĩtonekea sivitalĩ nĩ kyaũ. Sivitalĩ sitũ syĩ na andũ asomu, mandakĩtalĩ asomu, na tũyũlea kwĩ andũ methĩawa na medical camps. Lakini nenda ũmwĩa mũndũ w'onthe ũkũka kũmũiita, either e sokonĩ kana e va, no lasima akaatĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na nzĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kũandĩka valũa kwitũ nthĩnĩ wa department. Naitũ tũkamwĩa tũi na thĩna, nĩtũkwĩtĩkĩlya, either wĩũka vaa Matuu kana nĩ Kĩthimanĩ kana nĩ va, enda ũiite andũ. But before wĩke ũu, ve valũa tũũkũnenga, wambe ũtwae kwa KMPDC, maũnenge license ya kũka ũtwaĩĩsya medical camp ĩsu. Na vau ĩtheo tũmea ona ũtwaĩĩsye medical camp ĩsu, aiiti maitũ na anene maitũ ala me vaa keka vaa Matuu, twĩ na MOH Yatta. Nĩwaĩle kwĩw'a ailyaĩlya ũndũ andũ asu maendeesye, nĩ kenda andũ maitũ tũikamekĩe mũisyonĩ. O kavindanĩ kau nĩwamenda ene nthĩ maikethe na wia wa kũvika masivitalĩnĩ vaa Masakũ, aimaĩkĩĩthĩsya masivitalĩ onthe ta mena ndawa sya kwĩana. Nataka kuwaondolea hofu ya kwamba kaunti yetu tuko salama. In fact, I was talking to our director pharmaceuticals, akaniambia we are safe for the next 6 months. Hatuna shida yote ya madawa. Kwa hivyo watu wetu wasikose kwenda mahospitalini wakisema ati ufadhili ulisimamishwa. We also have got other very active partners. USAID, kupitia kwa serikali ya Marekani walikuwa just one of the donors. We still have other donors ambao pia wanaendelea kushirikiana na sisi kutoa huduma kwa watu wetu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.